computer. Jadi mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si meriah ate, malam ini adalah malam pertama kita bicara atas nama Sinabung Karo Jazz. Malam ini tema kita adalah Ndikar, sejarah dan perkembangannya yang akan dibawakan oleh Maestro Simpe Sinulingga, Pandikar Ndikar Karo. Selain itu, beliau juga seorang musisi, ya, musisi alat musik Karo tradisional, dan juga saat ini sedang mengembangkan UMKM berbasiskan kopi. Jadi, kalau Anda menyaksikan beliau di layar kaca, di layar Zoom, beliau itu berlatar belakangkan alat musik plus di ruangan kafe. Nanti mohon diperlihatkan kalau acara utama sampai kepada impal kami Simpe Sinulingga. Untuk tidak berpanjang lebar, kami mengundang biduanita kita, adekta Mira Beru Depari, untuk menyanyikan sebuah lagu Piso Surit. Kepada Mira Beru Depari kami persilahkan. Ini mulai dari Piso Surit aja ya, Pak. Oke. Ya, betul. Izin. Izin, Pak. Piso surit, piso surit, terdilo-dilo, terpingko-pingko, lalap laju ras atena. Iya, lalap laju ras atena ngena dari Mira Beru Depari yang sedang studi di ISI Denpasar dan pada saat ini sedang praktek lapangan di Desa Lingga, Desa Wisata Lingga bersama dengan Pak Simpei, Maestro Simpei Sinulingga. Dan kita lanjutkan acara kita kepada mendengarkan keteng-keteng dari Maestro Simpei Sinulingga. Kepada Maestro kami persilakan. Hei, wepa. Ini dia, Maestro Sinulingga, tepuk tangan meriah ya. Ula lebe simpanndu, jangan dulu disimpan keteng-keteng itu sebelum kita bicara soal ndikar. Apakah bisa dijelaskan sedikit keteng-keteng itu apa, bahannya apa, musiknya apa? Karena ini akan direkam dan kita viralkan juga. Karena orang Karo itu banyak nggak tahu, ya, banyak nggak tahu. Jadi kami persilahkan Maestro Simpei untuk menjelaskan apa itu keteng-keteng. Ya, mejuah-juah ya, man banta kerina. Jadi, enda salah sada alat musik Karo. Banci kataken enda alat musik Karo si paling tua untuk perkusi. Jadi, enda bahanna organik, buluh belin, lit senarna, senarna enda bas kulitna nari ka, kulit buluh enda me ibuka jadi senarna. Jadi alat musik enda rusur igelari gendang telu sendalanen, perban sada alat musik enda banci mewakili telu alat musik Karo si deban, ya, telu alat musik. Bagi contohna, sada penganak, gendang. Jadi, telu alat musik enda dalam sada alat musik buluh imainken sekalak jelma. Makana banci rusur sibegi enda, adina la sidah pemainna, siakap ia nterem mainkenca, padahal sekalak. Jadi, enda di awalna lebe lit nge dilahna ya depan biasa, tapi piga-piga kali kami riset untuk memainkan alat musik si ndekah, hanya untuk alat musik belajar. Jadi untuk alat musik si banci untuk profesional bas lapangan, ya enda karya si berhasil ikembangken kami. Enda enggo banci mainken segala medan, la kari berubah sorana dari awal sampai akhir. Jadi sora gungna dat, Kai ngatakensa pengulangan vibra bas gung enda, pe dat ya, gung, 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 dat ya jelas. Adi si misalna pake dilah ia, hanya sada ngenca, gung, bage. Dia enda dat pengulang-pengulangenna, sampai piga kali pe banci si setel. Jadi, lit iganjal ia untuk menghasilkan perbedaan-perbedaan bunyi ndai bagi penganak, ras gung, ras gendang. Jadi, enda situhuna nukah nge erbanca. Cuma nukah pe ningen ya, si banci ia memahami karakter buluh lah. Adina aku kikutken denga metode tradisional, muat buluhna lebe bas bulan Purnama. Sebab lit piga-piga kali cubaken kami buat kami buluh la bas bulan Purnama, la usur dat buluh si pas. Jadi kondisi buluhna cukup umur, reh nina ula paksana ia erbuluh nguda nina. Se, ula ka bas musim perlegau nina. Jadi enda enggo piga-piga kali cubaken kami, ternyata pas. Makana ninita nai enggo sempat kukira i investigasina enda, enggo banna kok riset bage. Adi si buat musim perlegau misalna, enda buluh nguda kerina. Walaupun umurna enggo metua, enggo 6 tahun, 7 tahun, tetap ia nguda, sak kadar launa tinggi kal bas. Nah, tapi adina si buat bas musim perudan, kadar launa rendah. Justru kadar launa iturunken bage. Jadi, pas usur bulan Purnama enda, kata usur musim perudan. Oke. Udan usur suari, berngina cerah Purnama. Jadi, jai me usur si buat, keadaan buluh pe banci kibul bagi bulan Purnama nina. Icubaken kami pe, dat ka usur bage, bage. Jadi ya, hasil riset ninita enda, iterusken aja, sebab riset si deban lenga ka sitemuken. Jadi enda alat musik keteng-keteng, melala enda alat musikta, sekaligus enda sidayaken. Enda salah sada produk UMKM Simpe Art kami. Bujur. Wih, bujur melala. Jadi ilmu kita hari ini dapat ya. Keteng-keteng, bulan purnama mengambil bambu, kadar air. Wow, ini ilmu by research ya, by research. Jadi syukur kalau kita recording ini. Saya harap nanti banyak orang yang juga semakin tertarik kan. Ternyata luar biasa ya kekayaan kita itu ya. Bujur melala man Maestro Simpe Sinulingga. Jadi itu adalah makanan pembuka pada pertemuan kita kali ini. Sementara makanan utamanya adalah ndikar, sejarah dan perkembangannya. Tapi sebelum kita mendengarkan bagaimana penjelasan dari Maestro Simpe Sinulingga, kita akan menyaksikan satu jurus dari Simpe Sinulingga. Kepada Maestro Simpe Sinulingga, kami persilakan. Enda jurus kai si main kena. Ban dulu be jurus dasar, namikin. Ula min langsung jurus kembangan ini, dasar lebe. Apa yang harus, ciri khas ndikar Karo kan gaya tangan maju, kan foto ada di belakang saya, Bapak Ibu, bisa diperhatikan. Jadi, ndikar kita menggunakan tangan terbuka. Tetap menapak ku datas, ku teruh pe tetap silakuken sembah empat desa, sembah empat mata angin. Jadi, enda ndikar, ya, pancur-pancur. Enda lebe sada bentuk ndikar Karo. Jadi, adina ngerana kerna ndikar, terpaksa lebe ngerana kerna tutur. Gelah banci kari kerina teman-teman si bas arenda standan kita ya. Kai gia kari tuturta, enda me sada lebe turi-turi ndikar bas gendang panglima nina, tutur. Jadi aku Sinulingga bere-bere Suka. Adi bas kalak Karo jarang kal nge enda isungkun gelar, tapi merga ras bere-bere. Makana aku Sinulingga bere-bere Suka, tading i Lingga. Kalimbubu bena em Manik. Jadi bapa bere-bere Manik. Kalimbubu tua Milala. Ni Bulang bere-bere Milala. Aku kempu Sinulingga, em nande bere-bere Sinulingga ka. Jadi tah apai kam tersebut i bas gelar enda, enda me kari si baba lebe tuturta, sope sieteh ganjang terukna bas amak kundulen. Jadi, bujur, kesempatan enda kita ercakap kerna ndikar, sejarah perkembanganna, Ras kai kin situhuna ndikar enda. Lit telu kata usur si terkait ras ndikar. Emkap ndikar, ermayan, tare-tare bintang. Jadi enda la pernah sirang bage. Adi awalna kal ndikar enda, si kupelajari ras piga-piga guru ndikar, enda labo pernah ibaba memang. La pernah ibaba ku Karo. Jadi ndikar enda tumbuh bas masyarakat Karo. Kita nai lebe tading i barung-barung lah, barung. Tading i juma mungkin lit je ndeher-ndeher jumana, lit je empat keluarga, empat kepala keluarga tading. Nah, ndeher sekerangen tentu kehidupan sehari-harina pe ras alam dan binatang. Nah, alam enda termasuk me tumbuhan, termasuk cuaca, bage. Jadi, bage ka pe adina lit kerangen, lit binatang si tentu berbahaya. Lit kang memang si jinak bage. Jadi lit kebutuhan nininta enda untuk bertahan hidup. Nah, dari kebutuhanna bertahan hidup enda nge belajar. Belajar dari alam enda. Misalna, sieteh kita kalak Karo nai labo pernah tading bas erpola. Oke, jadi uga cara kalak enda nangkih batang pola, erlajar me ia lebe ras kai si beluh nangkih batang pola. Idahna me bernawit bage kira-kira. Lajar ia nangkih. Idahna mencibut, erlajar ia lompat. Bage. Idahna binatang-binatang si deban. Ia erlajar. Jenari lit ka ancamen, ancamen terhadap piga-piga binatang, bage. Bagi misalna nipe, enda dari awal biar nge kerina ngeni nipe, so bas bahasa Karo, dua ngenca nini si kebiaren kalak Karo, e ngenca dua rubia-rubia isebut nini. Sada nipe, sada arimau. Jadi nipe gelari mi rusur nini si gedang awak nina. So enggo mi ianggap kebiaren bage. Adina lit kenca harimau, nini si mada kerangen nina, adi ku kerangen ula kal belasken harimau nina. Jadi enda enggo men tradisi situhuna. Jadi idahna lah ningen nipe biar ia, tapi idahna kuliki nangkap nipe, la kena tagut kuliki e. Nah, jenda ia belajar bage, berarti banci kap tangkap nipe enda bage. Akhirna pelajarina me cara kuliki nangkap nipe. Sekali nari, enggo idahna nipe, iusihna me gaya kuliki enda. Enda awal perkembanganna lebe. Bage ka pe jumpa ras binatang-binatang si debanna. Makana gelar-gelar geraken bas ndikar enda, iadopsi kerina bas gelar binatang si lit bas kita kalak Karo. La pernah lit, misalna, naga nina, la lit pernah bage. Enda jurus naga bage la lit. Si lit. Makana lit pertahanan peddi nina. Sarudung nilahken sarin tangtang nina. Enda bahasa-bahasa kuda-kuda lah adi si gundari, adina bas ndikar gelarna langkah. Jadi, enam pertahanan nininta terhadap ancaman-ancaman si bage. Ditambah kegiatan kehidupan sehari-harina. Misalna, nai ngerabi denga bage. Jadi belajar me ia nagang penembis ah, ngerentis, erlajar ia uga ntabeh bage. Uga ntabeh ngerentis, uga ntabeh ngawatken sekin, rawit bage. Idahna ka erkite-kite mencibut e bas sada buluh e ku jah, simpel pe ia la kal naktak bage. Biarna pelajarina ka, uga ka kin nge erkite-kite, nah, makana lit kang langkah bas ndikar e, kite-kite sada buluh belin nina. Sada nca buluh e erkite-kite ia simpel me dua kalak, banci la naktak bage. Jadi enam awal-awalna tumbuh, berkembang, berkembang, bertahan hidup dari alam binatang ras kepercayaan tradisi. Enda la pernah itadingken kepercayaan. Jadi dianggapna lit si berkuasa bage, jadi ia pe berhubungan ras kai si percayaina masa si ndai. Nah, enda makana ndikar enda awalna la lit sada jurus si mengarah ku melawan manusia. Aku pe langa lit kutemuken bage. Justru jurus enda kerna melawan apa, kai gelarna, alam, binatang, langkah ndai kerina mengarah ku je kerina, melawan manusia langsung. Banci kataken si menakutken mbarenda bas Karo, labo Pandikar, tapi magic. Bage, magic nge kalak mbiar, bage. Makana reh ku kuta, iya, jenda ula kita metudang rana, lo kere leket ka kursi, eng si kalak takut, bage. Jadi ndikar ipake ja bage, ndai kehidupan sehari-harina, so. Magic nandangi binatang, susah, bage, nandangi jelma ngenca berlaku kidah melala magic e. Bage, mungkin si adi bahasa luasna me santet nina, adi Karo tama-tamana nina, incuk nina. Enda ngenca lit untuk manusia, la lit ndikar. Ndikar man binatang, alam, termasuk kepercayaan ndai. Misalna lit ndai kubelasken sembah empat desa ningku. Desa dalam bahasa Karo me mata angin, labo kuta. Desa itu mata angin. Jadi sembah empat desa nina sembah empat mata angin. Tapi dalam bahasa Karo lit usur sada la belasken. Situhuna ia, empat mata angin nina lima kali ia wajib nembah. Tapi sada la belaskenna bage. Seri bagi gelar gendang kalak Karo. 50 kurang 2 nina. Labo gelarina gendang empat pelaluh bage. Tapi 50 kurang 2 nina. Dua enda kai me bage. Lit usur kiasan di belakang, enda terkait kepercayaan. Bage kam sembah empat desa. Tangtangna kita dir ndikar ningen, sada lebe i ja kita ndikar e. E maka si persentabi lebe leluhur si lit je, si mantak kuta e, bage. Jadi adi misalna ndikar aku Jumaraja, tangtangna lebe kusembah me nini si mantak kuta e, bage, si puna tanah e kalak Surbakti. Bage me e si la idah. Si peduaken isembah me si erjabaten, em kari si mbabai sa ndikar. Pemain musik je, bage. Si peteluken isembah me ise si pernah guru ndikar bas kuta e. Si perempatken isembah me imbangta ndikar. Jadi penghormatan tertinggi lebe ibereken kerina makana terakhir isembah Beraspati Taneh nina, em Dibata ni teruh. Tina ingan terdedeh e, si mada bage. Jadi enda ilakukan sebuah kehamaten. Karena labo sembarangen banci kita ndikar adi la silakuken lebe si de. Jadi makana enda awalna labo untuk ipertunjukken. Makana lit pe pandikar bas kuta, la sitandai, la sieteh bahwa lit je guru pandikar. Tapi begitu lit masalah, muncul ia, selesaikenna masalah ndai, ih, guru ndikar ah ndai ninta. Masyarakat kuta e sendiri banci la tehna. Sa erlajar cebuni-cebuni bage, erlajar ia bas juma-juma. Adina jenda rebah-rebah bage. E pe keraben-keraben e erkata pet-pet ia erlajar. Ntah berngi bage, di suari labo idah. Makana labo tandai. Jadi, lit kam enda tata cara adina kita ndikar. Sada lebe uga tangtangna kita latihen, kai me sibenaken. Ya, adina sibenaken lebe tangtangna, bas cakap Karo, erbelawan lebe ningen, ersumpah, nandangi dirinta, man banta lebe kita. Sebab ilmu ndikar enda ianggap martial art of killer, bage, seni bela diri membunuh. Sebab adi menghadapi binatang harus sekali erbuat selesai. Karena kesempatan kedua tidak ada. Bage, dijumpa misalnya harus binatang, misalnya siserang kari, harus sekali harus diselesaikan. Adi lang, enggo kita dung. Makana sekali harus bunuh bage, adina tumbangken kin ya wajib. Adi sempat denga keke, enggo kita mberat. Bage, lanai terkiamken. Jadi, si pertama lebe harus si ersumpah kita man dirinta bahwa erlajar kari aku, enda kupake bas sanga terpaksa ngenca, bage. Adi la terpaksa, la ja pe kucidahken, bage. Je, si peduaken, ersumpah kami kita la silawani nande bapata ras seninanta. Sa e ianggap si sangat perlu ilindungi. Je, si la ka silawani gurunta ras temanta sada latihen bage, sada ingan erlajar. Jadi, enda harus isumpah lebe banta, adina nai enda igeleh manuk. Nah, igeleh manuk. Jadi lit guru ndikar enda mari nina misalna erlajar kita bana, si ipindo me lebe banta, buatndu lebe sada manuk megara nina. Buat, ikeleh manuk enda, enda ioge guru enda me lebe manuk enda ku ja perpatena, uga pergurepasna bage. Lit kepeken sada je, ntah mungkin pengalaman, ntah memang keahlianna. Ia enggo tehna terjeng ja banci si pelajari. Bage. Enggo tehna kai si layak bas kita bage. La banci si la banci, labo ajarkenna. Jadi si layak memang man banta, janah banci si pakeken. Jadi pas enggo mate manuk ndai, tanggerna ipan me ndai kak jem kita ersumpah e. Si belasken me sumpahta ndai, si kuturiken ndai, adina kulanggar pagenda, aku kena mara ninta si pan manuk ndai. Bage me ia makana pandikar enda la pang pernah pertua-tuaken ku jah bage, ntah cidahkenna, "Iya, aku bagi si gundari lah, enda enggo sabuk hitam," nina bage. La pernah kita jumpa bage, malah harus kita kidaram ise guru enda. Sidarami, sidarami, enggo ka pe jumpa, ia lanai boleh oratna nina. Kepeken sada metode guru ngujisa keinginenta belajar. Enda main-main nge kari tena. Aku sendiri 2 tahun meseksek mindo man guru e. Ajari ningku, ia la lit oratna nina. Enggo jumpa ka, minta tolong, perlu page, kering kere ningen. Ya, man gundari man kenari kin dikar nina. Adi lit imbangndu tembak saja enggo dung nina bage. Tapi lalap aku meseksek, lalap meseksek, terakhir tutus kin atendu nina. Nah, kepeken si kudalani si selama ndai, jadi sada ujian kepeken bage. Enggo jadi babak penyisihen. Ise si memang semangat. Jadi la sembarangen kita nukah, "Aku ndaftar ya, sekarang mendaftarna," bage. Ndikar la lit. Makana segundari perban guru-guru ingan ku erlajar ndai pe nterem denga nggeluh. Aku pe langa pang membuka enda secara bagi olahraga si gundari. Masuk pendaftaran sekian, jadwal latihan bagenda lang. Makana kubuka sada sanggar seni, ise tena belajar, mari, gratis, bage. Untuk menyampaikan kai si kataken guru ndai lebe, bage. Jadi, belakangen ndikar enda enggo ka jadi sebuah pertunjukan, enda situhuna setelah kedatangan Belanda situhuna ku Karo. Nah, dia melihat menarik ini, akhirnya rusur me kita, "Ih, enda Pandikar jah jago. Pejumpa si enda," nina. Akhirnya enggo jadi sada bagian pertunjukan. I jenda di awal nambar enda, enda la lit arih-arih. Jumpa Pandikar Lingga, Pandikar Jumaraja ningen, jumpa besingan ndikar e nge, labo ndai, kari jah ita ndikar ya, arih bagenda kari si ban ningen, la lit bage. Makana muncul sada peraturan i bas gelanggang ingan erndikar, bas panggung lah ninta gundari, sada lebe syaratna la banci si kenan. E lebe sada syaratna. Sebab enda martial art of killer, seni bela diri membunuh. Sempat si kenan, enda si geluten. Artina, enggo pe jagon kita asa imbang te, ia wajib sihormati, mengingat sumpahta ndai. Jadi ia harus sihormati. Adi enggo siakap ia talu, me sidungi gendang e, nggo dung. Sentabi kal ninta bage. La banci sitaluken ia. Padahal enggo jelas-jelas sieteh bage. Jadi enda sada penghormatan bas panggung, si kenan pantang. Soal lit denga piga-piga, adina si ngajari aku, si menganut tradisi ia dengan ndikar, lit pengeras nina. Jadi lit isitanna. Jadi enda asal sitik saja kalak e terparap sakari, enggo me kerbahaya bage. Ntah sikit terkuit sakari, enggo me, ia enggo men tambaren bage. Jadi enda si anggap masih berbahaya, makana lit mis peraturan la banci si kenan. Nah, kenca muncul pertunjuken enda, enda iringi musik. E maka enggo muncul gendang ermayan. Jadi enggo lit khusus gendangna si ngikuti alur ndikar enda. Bas gendang enda lit telu turi-turin. Bas gendang mayan enda. Si permena kelebe bukana gendang, em gendang sembah-sembah nina. Berarti pandikar harus ngelaksanakan sembah-sembah empat desa ndai. Harus iergaina kerina si jadi e. Baru si peduaken tare-tare bintang ia. Enda cidahkenna uga kin turi-turin ia erlajar ndikar. Jadi bas tare-tare bintang enda ercerita me ia tentang kegeluhenna. Oke, misalna, "Aku nai merdang," nina, "e maka kutarik me rauka," nina. "Aku nai erpola, e makana kuamburken me tare tongkat," nina. Bage. Lit ka deba, "Aku mbarenda nangkih tualah, e maka mekatep nge kubenter tualah e, kutangkap, kutaka, kuinem launa," nina. Jadi teknik-teknik bagenda icidahken lebe bas tare-tare bintang. Je lit ka nge rende lewat geraken bage. Misalna, "Kutare me bintang," nina bage. "Kutare bintang," nina. "Kutatap me lawit si mbelang," nina bage. Jadi rende ka ia arah geraken. Keri bas tare-tare bintang enda, e maka enggo ermayan. I bas ermayan enda, enda cidahkenna keahlianna selama ia erlajar ndikar. Jadi tatapna imbang me, "Adi bagenda kuban uga banndu," nina. "Ie, bagenda kuban," nina ka jah nari. "Ai bagenda ka kuban," nina, "kutingkah ku je," nina. "Kutingkah ka pakenda," nina. Jadi bage me ermayan lebe duana. Bas ia ermayan duana enda, adina si penaruna i, enda enggo tehna si ermayan enda apai si ndekahna erlajar. Enggo tehna. Sebab asal la kin kari melala si mencidahenkenna, berarti ia lenga ndekah erlajar. Mbuktikenca ia situhuna enggo talu bage. Makana, je makana reh penaruna enda idahna, ah, enggo keri langkahna tena, salihkenna ku perangalas. Perangalas ningen e rubat bage, gendang perang nina. Enggo rubat me pandikar e bage. Jadi bas rubat enda me lit ndai sada la banci si kenan bage. Bicara enggo awatna pe bage, adina seh kin kapna, la sehkenna. Sebab lit akap je sada titik labo ngatakenca gelah ko talu bage, tapi sada titik je iergai si talu enda bage. Nina bage la sehkenna, sentabi kal nina, mulihken ia. Jadi enda me trik bas ndikar. Cuma gundari melala ka si temanta gundari erndikar, erlajar ia bas YouTube. Erlajar ia bas YouTube, banna jadi pertunjukan. Nah, ternyata pertunjukan enda sifatna jadi komersil. Jadi enda si kadang-kadang menghilangkan esensi ndikar idah kami. Janah, tapi la ka bo terpungkiri tuntutan penonton, mekatep ndikar e, ban min bagi kungfu bas Cina bage, bage nina bage. Tuntutan enda pernah lakuken kami, pernah lakuken kami i kuta, ai kuinget gelar, Lauriman kuakap. Ue. Imainken kami me agak ekstrim lah bage. Kari paksana ita kari perang, ambekken kena kari perpalu ku datas ning kami man si teruh e. Lit me temanta teruh nimai, rempet ambekkenna perpalu ku das, enggo kami erpalu-palu, paluna la kena, kena lantai panggung ndai enggo erdebar. Ie, enggo kapndu ku datas pernanden e. Ngadi, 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 enggo ya, enggo teh kami, enggo teh kami, biar kami ngadi, ngadi nina. Oke, jadi berarti lah memang harus si butuhken untuk memperkenalken ndikar enda. Makna filosofi enda memang harus disebarkan. Adi la kalak ngerti memang anak muda ya landek lalap nina. Ndigan rubatna nina bage. Nah, sementara ndikar, adina bas kehidupan sehari-hari, jurus enda labo pernah ipakai. Ilmu tertinggi ndikar emkap gerek. Enda ilmu tertinggi kal bas ndikar, gerek nina. Adina ibahasaken ku bahasa Indonesia lebih ku refleks. Bage, makana medem pandikar enda disengget ia, e banci kita tipakken rempet. Bage, refleks kin ia, padahal matana lenga medak nahena enggo seh ku igung tah bage. Jadi endam si tertinggi kal bas ndikar situhuna. Enda piga-piga nari guru ndikar nca lit kuidah si nagang si denda. Lang si bagi akulah harus baik, masih seujung kuku kerina pemeteh kami tentang ndikar e. Adi kuidah si enggo icidahken piga-piga guru e bage. Mekatep lewat ia erdalan ku juma bas dalan e, rempet me irai was bage. Tapi refleksna ndai, pitpit kin pe matana e lompat ia, la arapna bage. Jadi enda ilmu tertinggi i bas ndikar refleks enda, makana dianggap sangat berbahaya adi refleksiken ku pertarungan biasa. Ia sada lebe si serangna adalah pembunuhen kerina, la lit lang. Kerina pembunuhen, makana serangan utama adalah pembunuhen, bage. Leher, ulu hati, dibate, bage. Bage musuh serang, rang-rang te, cekuhna mis, bage. Jadi labo lit serangan, item-tem babahna mis tedareh, la lit si bage-bage, bage. Adina, aku pe situhuna bas karate nge, makana aku pe panggil ka nge simpe. Simpe di bas karate bahasa Jepang enda artina senior, ya. Adi junior nina kohai, adina guru nina sensei, ya, adi guru besar nina sihan, bage. Jadi aku levelku simpe denga penyandang dan 2. Adi bas bela diri karate, ya kita menunjukkan fisik yang keras, kuat, kokoh, kekuatan. Jadi dalam pertarungan, entah misalnya pertarungan yang direncanakan, atraksi lah bage, icidahken me kekuatan e bage. Seakan-akan adina seh enda enggo mate bage. Bas ndikar tidak bisa karena ada refleks tadi. Labo keri arapna. Oke, la arapna, makana masukkan ku IPSI ningen sange rusur enda gelah banci ikut pertandingan ningen, tetap kesulitan bage. Tetap kesulitan. Sebab adina enggo ia memang pandikar tuhu-tuhu, mis kin bunuhna bage. Labo arapna bage, tak serang kalak mis keri tangkapna kerahuna, cep, cekakna nggan dede, tarik enggo item berat bage. Enggo lanai bo pelanggaran ngenca, enggo resiko lah sihadapi. Makana biarlah ini jadi tradisi ate kami. Biarlah ini jadi tradisi, kita kembangkan makna filosofinya, nanti kita risetlah sama-sama terhadap orang-orang yang bisa ngeriset ini bagaimana supaya bisa menjadi olahraga bela diri atau seni bela diri. Di seninya udah ada tari-tari bintang tadi. Di olahraganya, ilmu kesehatannya, endam si sura-sura kami bage. Cuma seh asa gundari anggap kalak ndikar e adalah sebuah pertunjukan yang akan dikomersilkan bage. Tapi bas kami, walaupun banci denga ikomersilkan, pondasina tagangi kami. Sebab lit denga si harus jaga kami terhadap guru-guru si enggo nggeluh enda. Makana aku pe rusur idah kalak misalna ndikar monoton, enda labo aku la beluh untuk atraksi si luar biasa bage. Cuma takut aku esensi ndikar enda ia blank, hilang. Jadi enda makana, ya, harapenta ndikar enda banci ilestariken jadi sada olahraga tradisional si banci pelajari kerina jelma bage. Jadi sada nari, pelakuna dari dulu adalah laki-laki. Semua laki-laki baru bisa belajar ndikar. Maka sebutannya orang yang sudah belajar ndikar adalah pandikar. Pa dalam bahasa Karo sebutan. Jadi penyandang, orang yang belajar ini disebut pa. Jadi pandikar. Jadi labo pernah lit ka si begi ame ndikar, gitu, nande ndikar, gitu. La lit. Jadi memang laki-laki. Maka ndai ningku kita butuh riset lebih jauh. La banci diberu pe min babakenca bage. Enda enggo lit piga-piga diberu idilo kami untuk rendikar. Ya, setahap, masih di tahap gerakan. Belum di tahap bertarungnya, olah fisikna, seolah fisikna ndikar e agak-agak ekstrim. Makana untuk perempuan kari kita masih perlu riset bage. Bagi aku bas karate, bagaimana melatih karate untuk perempuan ya supaya aman, enda enggo lit risetna. Bahkan enda enggo riset dunia, makana enggo banci karate untuk siapa saja dan segala umur bisa. So, enggo lit hasil riset. Jadi ndikar lenga lit. Malah enggo sempat punah adi la kin enda iangkat ka ulihi bage. Kalak Karo sendiri pe ndikar ningen melala enggo sempat ia bingung. Kai kin ndikar e nina, je sinin umurna siakap enggo di atas 50-an. Loh, kok kami kalak Karo pe pemiliknya jadi bingung bage. Kami ni pemiliknya bage. Jadi enggo piga-piga kali enggo kang kami pernah kolaborasi ras bagi bela diri suku tetanggata, bagi Mosak i Toba, Simalungun, Ndihar nina, i Pakpak pe lit ka mocak nina, baru lit ka silek nina i Padang nari bage. Bela diri enda, adi konsep bela dirina hampir sama semua. Artinya kan self defense bage, melindungi diri, hampir sama. Cuma sejarah penggunaan berbeda. Oke, berbeda. Bagi misalna silek, enda awalna arah silat si i Jawa nari. Ini memang tercipta adalah untuk melawan manusia, bage. Dibutuhkan waktu masa kerajaan-kerajaan untuk jadi keahlian prajurit. Seri bagi karate i Jepang, memang ilatih untuk tentara Jepang pada masa itu, waktu berdirinya. Jadi untuk melawan manusia. Sementara ndikar lang. Makana jurus ngelawan manusia bas ndikar lenga lit. Nah, lenga lit jurus, reh jelma misalna babana bage, tinjuna ko nina, lenga lit jurusna bage. Si lit, pertinjun enda dianggap terkamen ular atau terkamen binatang atau kai, denga lalap iaplikasiken. Jadi bagi harimau nga, reh ia nerkam. Adi harimau me si man lawanen me lima nina. Empat nahaina, sada babahna nina. Menjagan nina. Adi nipe, sada nca menjagan nina. Babahna ngenca nina. Bage belajar ndikar bage. Jadi na reh pertinju, adi reh kalak maba rawit, anggap nipe nina. Sa kalak maba rawit mesera kak na ninju janah nipak janah nebak nina, enggo pasti nebak nca atena. Bage mana aplikasina bage guru e ngajarisa. Adi nanggo maba rawit ia, rawitna saja jaga enggo aman. Seri bagi nipe ndai, asal enggo tagang takalna enggo aman kerina nina. Tapi adi reh ia harimau nina, lima menimbangen nina. Babahna, nahaina empat nina. Menjagan nina, adi reh wili nina, sawitna nca menjagan nina. Ku kawes ku kemuhen nina. Maka adi reh pagi wili asal ayakna ku kawes ku kemuhen kam, la kena nina. Bage-bage metode pembelajaran. Jadi cuma gundari ya, kai gerak sembah empat desa enda saja pe bas pandikar-pandikar si bas pertunjukan lanai kutemuken. Lanai kutemuken bage. Jadi si butuhken audiens rusur bas pertunjukan adalah bagaimana menarik. Uga gelah meriah bage. Jadi ya, gelah banci min salto-salto, banci bagi bas film-film ah, tap, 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 nina la kena nina. Loh, enda kai kin si man pertunjukan kami enda ateku. Lebih baik ya kubaba saja pertunjukan bela diri ke atas. Bage, karate, bage, lima lawan sada, ayo, tap, buat, bage. Cuma lit nge piga-piga kali kari, aku enggo ka kejadian, bage. Pernah kami ndikar ras temanku enda enggo siap. Gara-gara refleks ndai, aku pe la kuarap. Bage. Kari bage ya ningku. Enggo merencanaken, lit sada ku pedarat la kuarap bage, kena. Enggo jadi bumerang bage. La kin kuarap sama sekali. Perban lit bahan asa si rencanaken kami. Lit bana perubahan, kari ergeser kam ku je, bage kari kutinju ningku. Ergeser ia ku ndai kuidah tempa bagi si nipak atena. Enggo leben kutipak bage. Enggo ka bahaya pe. Resikona adi nanggo rutin kita, semakin susah untuk pertunjukan. Aku lebe kuakui, semakin latihan, semakin latihan, untuk pertunjukan makin berat kuakap bage. Mbiar aku impangku e, kena kari ia bage. Tah ia pe kari banci labo kena memang, cuma aku pe enggo ragu. Kecuali kuteh temanku e misalna, enggo ka kari rusur latihan. E la ku mbiar, gua pe la kena ateku bage. Jadi enda perkembangan ndikar, sejarahna pe ndai, enda labo ibaba. Tapi tumbuh kin memang bas kehidupan masyarakat e. Termasuk kang sewaktu awal-awalna ndikar e pertunjukan, ertutur duana pandikar e, ertutur lewat geraken. Jadi mungkin lit pernah begindu, adina perkolong-kolong ah, adi kemuit kin kambal-kambal nai, karo-karo ia, adina indung-indung nai kin kaina astuna bas ndikar. Bas kami nge ndikar begah, ning kami bage, berarti kami karo-karo. Ia kari wika, gua bana carana cidahkenna sada jarina, mergana, jadi ertutur me kami datas. Bas tare-tare bintang ndai. Oke. Jadi bas tutur enda, enggo buat kami mis ganjang terukna. Tutur e. Misalna enggo kuban, misalna enda Karo-karo ningku ia kari tuduhkenna nina bagenda, misalna Ginting nina, ia kalimbubu teku, e maka kari enggo kami rubat, aku me kari mes pengadi gendang, sentabi kal kalimbubu ningku. Adi ia ka kin kari kalimbubu kapna ia ka kari pengadi gendang, sentabi nina, bage. Jadi lit interaksi arah geraken enda. E maka butuh kan kita situhuna adi untuk pertunjuken enda sekalak koreo misalna, koreo untuk pertunjuken bagaimana mendesain ini gelah bisa muncul bahasa-bahasa ndikar enda bas panggung. Kami la ka rembang ahlina, kami praktisi saja bage. Karena enda perlu kita orang-orang lah si banci enda diangkat. Gelah banci lebih dikenal kalak. Jadi na bas Pandikar lit aturen-aturen si menikuten arah perbelawanen ndai, emkap sumbang si siwah bage. Enggo terpaksa tagang kami. Mulai kin sumbang perkundul nina, perkundul kami pe enggo iatur. Gelah nukah kemuit bage. Sumbang perngerana nina, pengerana pe enggo menjagan, ise si lebih tua, ise si je si dihormati, apai biak sangkep nggeluh e si biak ia kalimbubu kai. Sumbang perdalan nina, tungkuk mikir nardalan adi Pandikar bage, labo lit jurga, bage mban. Sumbang lila siwah kariah, lit nge pernah kutulis arah page Facebook. Jadi, walaupun siwah sebenarnya penjabarna luas, tapi intina siwah. Jadi, enda pe harus itagang Pandikar. Lit kang sada pernah pengalaman, enggo ka teman tenda rendikar lah. Lit piga-piga ka enggo rendikar ia bas YouTube. Kontakna aku, sebenarna aku sange, ertina ingin berinteraksi ngersia, cuma bahasaku mungkin la tepat. Akhirna ia jadi kadi bage. Kecewa lah kuakap ia ngenin bahasaku bage. Adi lit pagi acara ngata kami ah nina bangku. Aku ikut ateku nina. Kai kin kam beluh ningku. Aku beluh ndikar, beluh gundala-gundala nina. Coba dage sitik turiken kin kerna ndikar si pelajarindu ningku. Nindu saja si YouTube kuah nina. Kunin si YouTube nandai, kunin si bandu ah ndai tang-tang nah ndai kai ah ndai ningku. Labo kueteh, idah ka sange bandu ka bas YouTube ah bage kuban saja nina. Adi kai ah enggo kami mberat teku bage. Je, la ka tehndu kai ah ningku me. Ih, lang, cuma la dibagah gendang landekken saja nina. Kuputar, kuputar piga-piga YouTube-na. Ya gendang mejuah-juah e pe ndikarkenna bage, gendang remik e pe ndikarkenna bage. Jadi, enda ndikar nge enda nteh landek-landek. Bage nina ukurku. Kuakap sentabi, perlu kuakap kita erlajar denga kerna ndikar enda dibagah, aku langa bo pangkel ndilo kam, sebab mana tahu kari pindo penonton e kita jumpa, banci kita kermela ningku bage. Jenari enggo sini ia bage. Wah, aku pe ya. Adi ia pe hanya untuk pertunjuken nge ndia atena erlajar, ya wajar nge terjeng bagah ka ngenca pemahamenna teku bage. Labo lit ndai sura-surana, pelajarilah ndikar kai bage. I Kadih pernah kang aku senggetlah, Namukur, Namukur Utara. Buka kami jah sanggar, salit jah nina gendang binge, gelah banci pelajari ulihi gendang binge enda, enda pe enggo punah. Kepeken lit mamah ndai, enggo pernah begina aku nggit erndikar. Jadi pasar latih ndai, erpet aku dahina. Aku kubegi beritana kam enggo beluh erdikar. Landek ateku kita nina. Jadi bahasa kami bas kataken landek ateku kita ningen e, situhuna bahasa kasarna main kita sekali bage kira-kira. Jadi landek ateku kita nina. Ih, sentabi kel pa ningku lebe. Aku langa bo beluhsa ningku. Langa beluh nindu enggo kataken kalak e enggo beluh nina. Ih, gua kel pe guru bapa enda jenda teku mis. Aku e mergaku pa. Sentabi, kam apai nge mergandu, gelah landek pe kita kari, ula kari sikiteken ukur ningku, Milala mergaku nina. Ie, sentabi kal kam kalimbubu tua, aku Milala kalimbubu tuaku, maka ermama ku bandu tah ni bulang ningku. Labo dalih ena. Landek kari kita lebe nina. Ie, kupala-palaimu begelah. Wagi kari cubakenlah teku. Langgom ertina gugup aku lebe bage, enggo metua, umurna sekitar 72 tahun. Jadi pemusik la beluh. Ban saja arah rekamen ena nina bage. Maka putar rekamen bas lit je speaker, putar rekamen ndai, pakena sampanna. Ai aku ngikuti langkah teku, sali ka kin pernah iajari kami ngikuti langkah bage. Pakena sampanna, kupake sampanku bage. Erjingkang ia ku tengah panggung ndai, erjingkang aku, kuikut kelalap. Tak benakenna sembah 4 DC enda, kubenaken ka bage. Enggo mulai kuidah tare-tare bintang, gendek kal bana tare-tare bintangna. Kupegendek ka. Mulai ermayan, mis kudeheri bas ermayan ndai. Deher kin mis kubana kursia, gelah banci kuidah ku ja gerek dagingna, bage kira-kira. Jadi, gerekkenna kari ku je, ku je aku, gerekkenna ku je, gelah kuidah, gelah ula ndoksa kami teku. Em si enggo gerek ia ku je, kugerakken, gerek ku je, kugerakken. Salih gendang ndai ku Perangalas, pengadina. Pengadina, sembahna mis bage, enggo beluh kam kepeken nina bage, la sempat rubat. La sempat rubat, enggo beluh kam bere. Enggo pas si bandu e, enggo beluh kam nina bage, maka kai kata mamah ndai si beluh e pe langa bukut teh. Jenari kudahi ia rusur. Sungkun ia sada lebe ban enggo lit piga-piga ingan latihen, dari ia bercerita pe enggo banci kubayangken kai si lakukenna bage. Ceritakenna ndikar e enggo terbayangkenku, mis kupelajari. Terakhir kujumpai, uga nge langkah sidah ndai ma ningku, lit piga-piga langkah si pernah kuidah, la kuidah bas ndikar si deban bage. Kami Lau Serine nari bere nina, kami erlajar bas tepi lau, maka erbatu-batu. E maka langkah kami la pinter bage, terpaksa antara batu, batu nina. Oh, ningku bage. Jadi, ndikar enda pe perban tumbuh ningku ndai bas masyarakat Karo enda, la seri kerina. Tergantung i ja ia hidup, i ja ia tumbuh. Contohna ndai kuataken, cidahkenna ia nangkih tualah nina. Adi arah Karo Gugung la lit tualah, maka la lit ndikar mperagaken tualah. Nangkih tualah bage. Karo bagian Bernah misalna, enda biasana nuan page bas sabah, la bas juma. Makana kalak lit ka ngeluku nina. Bas Karo Gugung la lit, si lit ngeroka nina, so ia pagena bas juma. Jadi enda me si mbeda-bedakenca. Jadi bas sabah kalak biasana langkah-langkahna ena tedis. Bahasa si gundari kuda-kudana tegak, pajek. Nah, adi si arah Karo Gugung perban daerahna erbukit-bukit, dataran miring, enda biasana kuda-kudana agak rendah kerina bage. Jadi enda kuidah perbedaan-perbedaan si enda tumbuh. Bahasa-bahasana pe menganut i ja turahna ndikar e. Bagi Sarudung nilahken Sarintangtang nina, enda Sarudung umumna arah Karo Teruh Deleng bage. Je ngenca melala Sarudung bage. Jadi pertahanan pedi ning kami, Karo Gugung ka kita si melala pertahanan pedi bage, arah la ka lit. Nah, bahasa-bahasa si bagenda melala, makana ndikar Karo pe la seri kerina. Tergantung ja ia tumbuhna. Makanya menyatuken si enda pe enggo lit pernah rencanaku, cuma susah kal. Perban pandikar Karo enda silent of master. Ya, ahli-ahli tersembunyi bage. La kin ia nggit. Mbiar kel ia, ngatakenca, mbiar kel ia juluina kalak. Adi ia metuda, langgarna akapna sumpahna bage. Aku jenda pandikarna, la lit bage. Jadi jumpa kita ras Karo Bernah misalna, masyarakat enggo ceritakenna, "Iya, si jagona di jenda ndikar," ninta, jumpa sia, "Ilang, aku luku angka kel," nina bage. Jumpa ita Karo Gugung pe bage. Makana enda adi siarapken kalak enda ngembangkenca, e lanai mungkin. Sama sekali la mungkin. Sa ia enggo jadi silent, tersembunyi saja, diam bage. Makana kita harus meseksek. Aku sendiri jumpa piga-piga, adi la meseksek, lo dat. Lit nge piga-piga guru aku jumpa, lo ku sempat erlajar pe. Lo kin ia nggit. Ya silang lang ena. Nina sada nari, ya kam pe ngum jago na kabanta. Ya, mila ne bu banci kita erlajar bage. Jadi enda me lebe sitik, ta ja kari tadingna banci kita diskusi ya. Aku pe punya keterbatasan menyampaikan sakerina. Lit ndai bahasa-bahasa si agak-agak la sipahami, banci kita berdiskusi. Sementara lebe, enda lebe, Bang. Bujur melala, Maestro. Aku meriah kal ukurku, la pernah begi kami turi-turindu ena sungguh dalam. Dux et altum nina, dalam dan luas. Itu bahasanya teman-teman itu. Tapi sebelum saya melanjutkan, saya ingin memberikan selamat dulu. Bienvenido, selamat datang kepada, welcome to our friend from Chile. Ya, teman kita dari Chile ini Hardi. Dia ini guru silat, silat master in Chile. Ese es maestro de silat en Chile. Bienvenido, Hardi. Bienvenido a nuestro encuentro acá. Estás en mute, por favor, unmute, unmute. No te escuchamos todavía. Puedes hablar en inglés o en español, ¿eh? Ok, está bien. No, ya, solamente español, ¿entienden? Sí. Hola, hola, saludo a todos, halo semuanya. Nama saya Hardi, saya dari Chile, dari kota Antofagasta. Saya belajar bahasa Indonesia. Bueno, ahí un poco. ¿Escucha? Sí, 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 adelante. Ah, ya, ya. Sí, ¿me va a hacer alguna pregunta en particular? No, solamente ahora presentar, pero pronto vamos a tener contacto contigo en la entrevista. ¿Escucha? Sí, sí, te escucho, te escucho. En la entrevista te explicaré qué es lo que había explicado el maestro Simpei, porque es muy interesante el silat que estaba haciendo, estaba explicando, es algo particular y lo único en Karo. O sea, es diferente totalmente con el silat de otro sitio. Así que en la entrevista te explicaré mejor, ¿vale? Ah, ya, ya, ya. Ah, oke, sebelumnya ada pertanyaan kepada Hardi nggak ya, teman-teman? Apakah ada pertanyaan kepada Hardi? Kalau mau kita kasih space sedikit ya, nggak apa-apa ya, Maestro Simpei. Oke, Kukang, Mas Kukang, Bang Rudianto, Bang Rudianto, ya, persilakan pertanyaannya. Es una pregunta para ti, Hardi. Okay, first I will introduce my name because I cannot speak Spanish like Mr. Advent Bangun. Thanks for your interesting to know about our ethnic arts, especially for the Dikar Karo, Mr. Hardi. So one my question is, is it similar arts self-defense in your country combined with the arts? Meanwhile, not like karate in Japan, like our ethnic is Karonese, we have Dikar, but Dikar is totally different with Silat, yeah. Like explain with Mr. Simpei before that Dikar is totally different with the Silat Indonesia. So I wanted to asking you about the arts of the self-defense in your country. Is it also have self-defense arts like our ethnic Karonese Dikar? Thank you for your joining with us, and really appreciate you interesting in our ethnic language, which mean also, if you don't mind, you can also promote our Sumatra Arabica Karo. This is geographic indication, Arabica Karo, and another promotion about Karo ethnics. I think Mr. Advent Tarigan will be speak to you for this promote another part of the Karonese ethnic like Dikar and also tourism, and will combine also with the Chile promote to us. Thank you. Thank you, thank you. Gracias, gracias. Has comprendido la pregunta o tengo que traducirlo al español? Azer Ardi. Para mí, no, no, español mejor, no entendí nada. Oke, vale, vale. Será la pregunta. Tidak mengerti. Oke, te hago en sencillo, te hago en sencillo la pregunta. A ver, ¿cuál es la diferencia? Una pregunta. ¿Has aprendido el silat que lo había explicado Simpei? Eso nomás pregunta. ¿Habías entendido lo que había explicado? No, no, no. Lo que pasa que yo, Pues nada, nada, Ardi, está bien, está bien. Está bien, no hace falta de responder porque no lo has podido responder porque no has entendido lo que había explicado Simpei. Pero está bien. Sí, porque estoy estudiando recién indonesio, entonces indonesio basic. Vale, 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 vale. Bahasa Indonesia basic. Ok, ok. Así que entendí como algunas palabras por ahí, pero no todo. Oke. Jadi, Bang Rudianto, beliau belum bisa jawab karena masalah di bahasa, jadi kita biarkan aja. Beliau masih belajar gitu. Saya tahu nanti saya bilang, saya akan jelaskan detail apa, bukan ya, saya cuma mencoba akan menjelaskan apa yang dikatakan Maestro Simpei nanti kepada Hardi, karena saya rencana wawancara eksklusif dengan dia untuk radio. Jadi saya akan jelaskan supaya dia paham bahwa Ndikar Karo itu beda dengan silat Jawa, contohnya silat yang dipelajari dari Cimahi, dari Jawa Barat. Nanti itu saya. Entonces, Ardi, como te había dicho, te voy a explicar la diferencia entre Ndikar Karo y otros silats, ¿no? Te voy a explicar el silat Karo y el silat de otras regiones de Indonesia. Hay diferencia muy fuerte, muy importante, que deberías saberlo tú. Pero esto te voy a explicar en la entrevista que vamos a hacer, ¿de acuerdo? Ah, ya, ya, ya. Ya, entiendo, entiendo. Vale, vale, vale. Oke, muchísimas gracias, Ardi, por tu presencia, ¿eh? Por tu participación. Ya. Sí. Nos vemos pronto, Ardi. Sí, sí, muchas gracias. Terima kasih. Terima kasih. Sampai jumpa. Sampai jumpa. Ciao, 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 ciao. Terima kasih. Terima kasih. Ardi, muchísimas gracias. Oke, itu tadi Hardi dari. Ciao, ciao, ciao. Ciao. Adios, adios, adios. Oke, itu tadi dari Hardi, dia langsung dari Chili, karena sebelumnya juga saya wawancara dengan salah satu belajar, dia orang Chili juga belajar silat ya, dan mengembangkan silat di Chili gitu. Tapi saya juga baru tahu bahwa silat Karo itu tidak ada hubungannya dengan manusia. Ini kan keunikan yang luar biasa gitu yang harus kita jaga gitu. Itu yang harus saya jelaskan pada mereka bahwa silat Karo itu tidak ada hubungannya dengan memukul manusia, tapi memukul ular, tapi memukul ular itu sama dengan mencekek leher manusia, sekali cekek mati langsung itu. Hati-hati kalau jurus Karo itu jurus sekali pukul mati gitu istilahnya. Nggak ada itu tampar-tampar, kalau bisa belum kena udah mati duluan gitu. Oke. No sé, tenemos Paul Oman. ¿Quién le invitó? Paul, how are you? Sorry, saya bahasa saya jadi sambung-sambung. Hola, ya. Selamat pagi, aku Paul dari Amerika Serikat. Aku tidak tahu silat, tapi aku punya keteng-keteng membuat dari teman aku. Terima kasih. Dan aku juga punya kecapi. Dan juga punya belobat. Belobat dan sordam dan sarune, tapi aku masih pemula, aku harus belajar semua. Paul Oman bisa mainkan kecapi sedikit. Kuting kutang, kuting kuteng. Coba dimainkan dulu. Suaranya kita mau dengar. Oh, sebentar. Ini kan. It's not tuned right now, but aku bisa bermain sedikit. Oke, kita coba, Mas Maestro Simpe coba mainkan sedikit keteng-ketengnya tadi. Anu, iya, kecapinya. Coba dimainkan dulu. Coba dimainkan dulu, ya. Kita akan saksikan, ya, Maestro. Iya. Iya. Top, top, Marco top. Maestro. Oke, Paul di mana sekarang ini? Di Amerika atau di mana di Amerika? Ya, aku tinggal di Amerika Serikat, di negara bagian Virginia, di kota Woodbridge. Sekarang di sini ada jam 11 pagi hari Minggu di sini. Paul, kenapa ada hubungan dengan Karo? Apa hubungan Anda dengan Karo? Aku punya menantu perempuan dari Pulau Lombok, dan aku punya satu cucu dari dia, perempuan. Dia sentega orang Indonesia. Orang Indonesia, oke. Dan aku belajar bahasa Indonesia sampai 3 tahun, tapi masih tidak bisa baik mengerti semua kosakata. Tapi satu guru aku ada orang Karo bernama Florentina Tarigan, dan dia menjelaskan tentang alat musik, sejarah, dan budaya Tanah Karo, dan aku pikir tempat itu menarik sekali. Dan aku lihat video di YouTube tentang kecapi membuat dari Jacky Sembiring. Dan aku suka sekali lagu ini, dan juga lagu modern. Dan aku sekarang punya alat musik kecapi dengan empat senar juga dan dua senar. Kecapi itu membuat dari Pak Pauzi. Dan kira-kira aku mau memakai dan bermain alat musik semua dari Tanah Karo. Oke, Paul, lagu apa yang Anda paling sukai? Lagu apa? Supai. Supai artinya apa? Suka. You like very much the song Karonese. Pertama, lagu modern dari Jacky Sembiring, apa itu? Monkey apa? Itu modern lagu, tapi dengan bermain dengan kecapi. Itu menarik sekali. Ada yang tahu lagunya Jacky Sembiring? Lagu apa itu? Ya, dia guru aku, tidak sekarang karena dia sibuk, tapi aku belajar dengan Jacky Sembiring sampai 1 tahun. Tapi aku tidak bisa bermain yang baik. Ya, mungkin. Jacky Raju Sembiring, ya? Ya, ya, aku suka sekali. Aku pikir Jacky genius untuk bermain kecapi. Aku tidak bisa bermain di sana, terlalu sulit. Tapi sekarang aku belajar keteng-keteng sedikit, tapi aku pemula saja, membuat dari Guru Sempe Singalingga. Aku suka alat musik ini, suka sekali. Itu baik sekali. Dan suara juga baik. Oh, sebentar. Aku masih tidak tahu, tapi aku coba. Let's see lah. Aku bisa bermain sedikit saja. Bagus. Tapi aku bermain dengan teman, Yuda dan Febri. Yuda dan Febri Baru. Setiap minggu aku bermain alat musik Karo. Hey, bro, we have a kid directly to United States. Oke, Paul, saya akan menjelaskan sedikit acara ini. Saya tidak tahu apakah Paul sudah dapat intronya sebelumnya, penjelasan awal. Jadi, acara kita ini adalah rangkaian acara menuju Sinabung Karo Jazz bulan September. Jadi, kami, panitia, akan membuat kegiatan-kegiatan seperti ini. Hari ini kita, kami berbicara tentang ndikar. Dibawa oleh Maestro Simpe Sinulingga. Ndikar, sejarahnya dan perkembangannya sangat menarik. Sangat, sangat menarik. 2 minggu lagi kami akan buat acara yang lain. Nah, jadi Paul, undanglah Jackie, undanglah siapa Florentina Tarigan untuk juga bergabung supaya semakin banyak ilmu yang atau pengetahuan tentang budaya, filsafat, filosofi, tarian, musik, dan kekayaan Karo yang Paul bisa ketahui dan kami juga tahu, karena kami orang Karo pun banyak tidak tahu kekayaan di Karo. Itu intronya, Paul. Ini adalah acara-acara yang dilakukan untuk menyambut Sinabung Karo Jazz 2022 bulan September. Bujur. Bujur sekali, mejuah-juah. Aku harus memperbaiki untuk pergi ke gereja sekarang, dan aku harus, I have to leave lalu before everyone else. Sampai jumpa. Terima kasih semua. Terima kasih. Terima kasih, semua. Paul. Paul, selamat. Terima kasih. Oh. Ya, God bless you. God bless you. Oke, ini teman-teman, ini aneh luar biasa kita ini. Dari Chili langsung ke Amerika. Mudah-mudahan nggak datang dari Vatikan hari ini. Atau dari Mekah gitu kan, bingung saya. Bahasanya bahasa Arab dia kan, nggak ada yang ngerti ntar. Oke, teman-teman, kita masuk ke sesi tanya jawab. Tapi anyway, intermezzonya lumayan luar biasa ya. Intermezzonya sangat menyenangkan. Jadi inilah yang kita harapkan sebetulnya. Di Sinabung Karo Jazz itu kita akan open minded ya. Dan teman-teman yang punya kemampuan seni itu, saya berharap ya, saya sangat berharap bahwa Anda itu akan terkoneksi, terinteraksi dengan dunia yang jauh lebih luas dari cuma Karo. Bagaimana keteng-keteng itu bisa combine dengan, katakanlah musiknya balada gitu kan. atau musiknya jazz Amerika, atau flamenconya Spanyol, atau salsanya Kuba gitu. Itu yang kita harapkan, bahwa Karo itu menyatu dalam pusaran musik seni dunia, tidak hanya di Karo saja. Tapi kita harus paham bahwa kita punya kekayaan. Hari ini kita baru bicara silat, dan silat Karo itu unik banget gitu. Kenapa? Silat Karo itu tidak pernah menyerang manusia karena dia tidak belajar untuk menyerang manusia. Jadi itu artinya Karo itu sangat damai, peaceful banget gitu, nggak ada lawan manusia. Lawannya cuma ular kok. Ya ular lari aja juga bisa. Tapi kalau ngelawan ular berarti yang dihadapi adalah binatang. Itu penjelasan yang luar binasa. Atau binatang buas yang diajarkan oleh maestro kita hari ini. Gila, itu bisa jadi buku, bro. Jujur aja aku bilang, kalau Anda bisa penulis yang bagus, Gunanta Taring ini penulis yang bagus ini. Novelnya bagus, aku baca cerpennya tahun 99, bagus sekali. Cuma nggak pernah terbit, nggak tahu aku, nggak butuh duit dia. Bagus sekali, di kalimat pertama aja bilang, "Gila, ini bahasanya terlalu dalam, ini luar binasa," saya bilang gitu. Bikin cerpen aja udah kayak bikin kitab suci yang nggak pernah diubah. Ini mau buku sastra sekelas Romeo Juliet apa cuma roman picisan gitu kan. Tapi beliau lah yang tahu itu. Kalau mau dilanjutkan silakan. Tapi dia katanya lebih suka ngomong di radio katanya kali, gampang daripada nulis. Tapi oke, masuk sesi tanya jawab, tanya jawab. Anda bertanya, Maestro Simpai menjawab. Lanjut. Yang bertanya dulu. Ini. Makasih, Bapak Moderator. Iya, iya. Aku duluan bertanya lah ya. Teman-teman yang lain nanti giliran gitu ya. Pertama sekali, temen akal, bujur man bandu, impal Simpai Sinulingga, apa ya, kita berbangga hati sekali. Kita, saya pribadi berbangga hati, berbesar hati, bangga sekali gitu, bersyukur, berterima kasih gitu ya. Masih ada ternyata yang mau meneruskan, mewarisi, apa namanya, produk budaya lokal kita gitu, itu kan sesuatu yang luar biasa. Dan karena itu kita selayaknya berterima kasih kepada Impal Simpai Sinulingga. Yang kedua, ini agak klise sebenarnya. Apakah saya jadi berpikir, jadi rukur aku. Lalah kin diksi pendekar datangnya dari kata pandikar gitu. Sangat mungkin gitu ya, karena ada kemiripan di pengucapannya juga ya, pendekar, pandikar gitu ya. Jadi kalau memang ditelusuri lagi, sangat bisa jadi memang asal mulanya ini datang dari Karo gitu ya. Luar biasa. Terus yang selanjutnya, si peduaken aku nungkun ka ateku man bandu, impal kami, Simpai Sinulingga. Nindu ndai ena produk UMKM, bage kai gelarna keteng-keteng ena. Uga nge ndia cara pendistribusianna. Banci nge tukur ena online, adi banci kin gelah kirimken gelah kai gelarna beberendu rumah gelah banci erlajar. Enda adi beberendu rumah me ia drum, erlajar drum ia ras erlajar piano. Tetapi rukur aku gundari, situhuna jauh lebih apa ya, lebih membumi adi erlajar ia keteng-keteng, tapi kai gelarna satu lagi yang alat petik itu ya. Itu dia. Makana adi banci min kupindo kari nomorndu gelah banci kita komunikasi lebih lanjut. Senari man bandu operator senina kami Advent Tarigan, aku terhubung ka ras etnomusikolog kalak Karo, Pulumun Sembiring adi la aku silap mergana. Pulumun. Ginting. Pulumun Ginting. Adi uga kam dukin senina Advent Tarigan, adi setuju kam gelah ku invite bagi aku grup. Aku pikir bisa juga dia memberi banyak masukan poin-poin penting. Oke, langsung ku jawab bagianku, senina ya. Nextnya beliau aja yang tampil, Pulungan Ginting yang tampil untuk minggu kedua, 2 minggu lagi beliau yang tampil. Kam kontak dia, masuk ke tim, tampil beliau gitu. Ini panggungnya dia gitu. Oke, itu aja langsung dari saya. Iyalah, jadi sekali lagi itu dia pertanyaannya. Sekali lagi bangga kita ini, apa ya senina? Aku mungkin agak-agak tradisional otakku gitu. Bukan, aku udah dari sejak remaja kuliah nggak pernah aku, atau lebih tertarik aku musik-musik tradisi gitu ya. Nggak, makanya dari dulu pun ada gendang-gendang keyboard gitu, mohon maaf gitu ya. Keyboard Karo gitu, nggak, ya sampai dipaksa-paksa kawan aku ikut guru-guru Aron gitu. Karena nggak ada, nggak menyentuh hatiku gitu. Mungkin di otak kita senang aja lah, dong tang, dong tang, dong. Tapi kalau dengar musik Karo, dengar pasu-pasu gitu, nyanyian apa gitu, jauh lebih sampai pesannya ke dalam kita gitu. Emil Bai, bujur ras mejuah-juah. Bujur, Senina Tarigan mergana. Sebelum kam jawab, Empal, Maestro. Jadi saya tuh baru wawancara seorang musisi dari Argentina, namanya Waira Inti. Waira Inti itu tinggal di kota namanya Boca. Boca itu artinya mulut. Kenapa dibilang mulut? Karena itu di pelabuhan, jadi mulut terhadap dunia. Boca ini adalah tempat lahirnya musik tango. Perpaduan musik-musik dunia. Saya bilang sama dia, dia itu pemain gamelan. Belajar gamelan di Bali, di Solo, di mana-mana dia belajar gamelan. Saya tanya pertanyaan, pertanyaan saya singkat-singkat. Kenapa gamelan? Saya bilang gitu. Nah, dia balik saya tanya, kamu seharusnya tanya gamelan, kenapa gamelan manggil saya? Dia bilang gitu. Saya berhenti. Kenapa gamelan itu manggil saya? Jadi gamelan itu punya power, bisa memanggil orang, energi itu. Jadi musik itu energi. Jadi kalau impal kita ini, simpe ini belajar keteng-keteng musik ini. Nini bulang musik ndai gendelo ia, la ada kiam gitu. Kalau sudah itu yang manggil dia itu, udahlah. Ke mana pun kamu lari nggak bisa itu. Udah diikatnya kamu itu, diikatnya rohndu, diikatnya masa depanndu, diikatnya teman-temanndu semua di situ. Ah, itu temanndu itu. Tarigan kurang ajar itu, itu kalian bantuin kami. Itu ada Tarigan juga itu, yang Gunanta itu katanya. Data lagi Sinangin itu katanya, yang ngomongnya kencangnya minta ampun itu. Bantu kamu juga itu nanti katanya. Ada kukang pula itu. Kukang pula itu kan binatang. Tapi bagi Mia, si pekejap, bahwa kalau mendengarkan cerita Simpe ini, kita terkesima. Ya, semua tidak ada yang tidak terkesima. Dia menceritakan sesuatu yang hidup, yang dia hidupi gitu, bukan yang diwah-wahkan gitu kan. Dan luar biasa apanya, ilmu dalamnya itu, ilmu dalam tanda petik ya, pemahamannya itu dux et altum, itu bahasa dalam dan luas dan mendalam, semi samudra. Jadi bagi peningku, kam malah jawab sampal. Kai kin kata aku apa itu pendikar terus macam-macam, lupa cuma pertanyaannya. Tapi menarik tadi kan, betul nggak pendekar itu dari pendikar? Itu kan bikin aja tulisan, Pal, Senina, bikin aja tulisan bahwa itu dari Karo. Klaim itu penting. Sehingga orang akan melihat, siapa pendikar itu? Itulah cara kita bersinergis untuk mengangkat budaya Karo ini gitu. Kalau publik sudah melihat, tuhu kak pendekar ah datang dari bahasa Karo. Pendekar. Ayo sipelajari ya. Kuja kita belajar. Lit kak guruna Lingga. Itu caranya gitu, bro. Jadi bersinergisnya di situ. Dia pe bage, kam lah jawab sa Empal. Ya, mute. Oke, bujur ya. Kata ndai, sitik lebe enggo ndai kuturiken kata pandikar, ya, dua, kai ngataken segin, dua suku kata, ya, dua suku kata. Pa, ndikar. Ndikar enda langa lit kudat situhuna kesamaanna ras pendekar, tapi lit nge diri Karo enda si perlu denga igargari lah titik temuna, sada lebe kata pencak. Kata pencak. Nah, enda lit piga-piga hubungan, kata pencak enda agak dekat ras mosak. Mosak i Toba, bela diri Toba itu mosak. Di Pakpak juga mocak. Bas Karo lit kata mencak ras kata muncak. Oke, isi dungna berubah menjadi muncang. Enda bahasa adi nggo muncang adalah sebuah ritual. Ritual bage. Jadi kata si enda ngenca lit kudat kaitenna. Tapi adina pendekar, enggo kudarami kang bas KBBI ya, bagelah. Enda ia menyatu dan tidak bisa dipisahkan. Pendekar enda kalau adina diterjemahkan dalam tingkatan bela diri itu adalah master. Oke. Adi bagi kami ndai ningku bas karate, lalu paling bawahnya kohai, simpei, shinsei, shihan, master. Master itu tertinggi. Di dalam silat, pendekar itu tertinggi. Itulah masternya. Oke. Sementara la banci ipisah kata ndekar enda, pendekar enda menyatu ia bage. Jadi hanya banci ibagi menurut frase bage. Pendekar bage. Sementara pandikar memang dua suku kata, pa enda terpisah, banci dibuang hanya dengan menggunakan kata ndikar. Jadi adina misalna apa kali hubunganna ninta, ya kuakap enda si ahli-ahli si banci ngeriset kuakap ya mengenai tata bahasa ya. Cuma langa memang lit kutemukan. Cuma adina pencak ndai, lit piga-piga wilayah bagian Karo Timur, enda wilayah si misalna arah Gunung Meriah, Dolok Silau bage si pendudukna asli Karo, enda lit denga kata pencak. Jadi gendang pe sebutna denga gendang pencak. Oke, sebutna gendang pencak, la gendang mayan nina. Oke, gendang pencak nina. Tapi gendang pencak enda ndikar. Nah, pencak enda em si kudat memang kedekatenna ku mocak, mosak, ras mencak bas Karo. Mencak enda di bahasa Karo mencak ningen, gua ngatakenca murjah bage. Murjah bagi si kalak sengget bage tiba-tiba, nina bage. Em pengertian kata mencak. Sementara mayan, adina ipisahken mayan bage, mayan enda asal katana main, main-main bage. Jadi nina bahasa anak-anak tanah erginggang ningen, termasuk me bahasa ermayan enda, artina erginggang enda uga si ban gayana kita gelah banci, adina bas karate ndai bagenda. Nah, ermayan sementara jakue, jakue, nina bage. Jadi bermain, tapi dengan langkah kuda-kuda si bersiap. Kata ermayan. Jadi ku pendekar ndai si kudat langa lit. Oke, langa lit hubunganna. Kata ndikar enda pe, ndikar si kuterjemahken kal si selama kupelajari, ras kai bahasa-bahasa orang tua si meje nari bage katakenna uga, mis ko ndikar nina, kuaplikasiken kai nde si kulakuken ndai. Ternyata ndikar enda sangat dekat dengan mayan enda ndai. Biasana ndikar enda ipake si bahasaku si ndai, gerek, refleks. Tiba-tiba ia sengget, me, nina bage. Mis ko ndikar nina. Oh, berarti enda arti kata ndikar e bage, gerak si lakuken kita dengan tiba-tiba untuk bersigap. Nah, enda dari si kucermati dari bahasa orang tua. Lit kang kamus, bas aku kamus tahun 1907. Ya, 1907, kamus Pendeta M. Justra, kamus sara. Kata ndikar enda iartiken ya seni bela diri. Ituliskenna je. Janah labo lit hubungen ku pendekar, malah jah ndai la lit kata pendekar. Artinya bas bahasa Karo asing sama sekali bage. La pernah isebut pada masa si ndai kuakap. Janah piga-piga buku pe si ndekah kubaca, kata pendekar enda labo pernah iungkapken bas Karo. Jadi aku ngatakenca, ndikar enda memang real bahasa Karo. Bahasa dari gerak yang kita lakukan itu yang artinya. Ndikar, gerak kita untuk bersiap itu. Jadi, em nde makana kudat kesimpulenna labo pernah ibaba bela diri enda ku Karo, tapi tumbuh bas kalak Karo. Enda me kira-kira si banci kujelasken, Bang. Mantap kali penjelasannya. Ini Kita betul-betul maestro yang kita temui ini. Nggak salah kita malam-malam pun masih kita bantai ini karena ilmunya luar dalam ini. Jadi yang pertanyaan pertama sudah kejawab ya. Kalau masih mau berargumentasi, la banci. Harus disembah lebe. Mungkin kalimbubu kan nggak bisa. Nah, yang kedua tadi soal keteng-keteng, kam ada kontaknya. Kita satu grup. Jadi kam kontak saja kari, ini pasti bisa lah gitu. Kan. Ya, ya bisa, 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 Bang. Gampang. Sampai Amerika pe sama Paul Omanah keteng-keteng tah ndai. Oh, enggak begini, ndai mungkin. Mantap, mantap. Jadi mantap. Ini sebetulnya yang dari Paul Oman itu bisa dibuat, saya teman-teman news mestinya ikut di sini gabung. Jadi itu bisa dibikin news bahwa keteng-keteng buatan Maestro Sempen Sinulingga telah sampai ke Amerika Serikat di tangan Paul Nomen. Terus Paul nanti kutipan sedikit dengan, "Wah, saya suka sekali dengan kata Paul saat menerima keteng." Udah selesai. Ada fotonya kan, itu kan, nah, proses viralisasi tugas kita gitu. Nah, itu tadi dua pertanyaan sudah dijawab, tiga sebenarnya dijawab. Tapi untuk, saya yakin Senina Tarigan ini orang ini garuk kepalanya itu 10 kali. Kalau kita sekali, 10 kali. Jadi meragukan gitu. Itu ilmunya itu meragukan segala sesuatu atau mempertanyakan. Jadi kalau dia bilang ada hubungannya pendekar dan pendikar, pendekar, pandikar dan pendekar, itu pertanyaan sangat kunci dalam pertanyaan itu. Sekalipun itu kesannya sederhana. Yang bisa udah dijawab tadi oleh Maestro, tapi bisa dijawab dengan cara yang lain, Senina. Kam bikin aja ilmu cocokologi, cocoklogi, apa? Cocokologi, mencocok-cocokkan. Jadi ilmu cocokologi namanya. Jadi betul bahwa kam bilang bahwa kata pendekar itu datang dari Tanah Karo dalam ilmu cocoklogi gitu. Jadi orang percaya urusan dia, kan ilmu cocoklogi. Saya juga bikin ilmu yang begituan. Itu sangat, kami sangat terbiasa dengan hal-hal seperti itu. Ya, kalau akhirnya terbentuk kesepakatan bersama bahwa itu berasal dari Karo, syukur alhamdulillah, ya kan? Bahwa itu akhirnya diamini oleh akademisi-akademisi, itu kesepakatan bersama. Bukankah kebenaran itu yang kecil ya, kebenaran kecil itu adalah kesepakatan bersama kita kok. Iya kan? Bahwa orang Karo, ndikarnya orang Karo itu tidak berasal dari manapun, sudah dianalisis macam-macam, tapi kan masih perlu kesepakatan akademisi. Dan kesepakatan akademisi itu muncul dari berita-berita yang bersebaran. Nah, tugas kita menyebarkan berita cocokologi itu. Ini direkam ini, saya ketawa begini, saya serius. Besok saya bikin tulisan bahwa pendekar itu datang dari pandikar. Sekalipun menurut Maestro Simpe Sinulingga itu tidak ada hubungannya, tapi dalam ilmu cocokologi, pendekar berasal dari kata pandikar. Titik. Jadi, aduh, enak nian lah kita ini. Lima orang pun kita serasa sudah 50.000 orang. Aduh. Jadi pertanyaan berikutnya. Siapa yang mau bertanya? Kalau saya sih nggak mau bertanya, tapi mestinya, tapi kan ini tugas Sinabung Karo Jazz itu adalah memanggungkan ini, gitu. Memanggungkan dalam artian bahwa ada panggungnya dan bahwa ada tugasnya untuk mengangkat, mempromosikannya. Kan itu tadi itu kan bahasa luar, kenapa diangkat ke atas, kenapa itu kan semua itu ada penjelasan filosofisnya itu, tidak sembarang angkat itu, kakinya di mana, matanya ke mana, bajunya apa. Itulah yang membuat Indonesia ini ya kaya raya gitu. Bukan karena semata-mata alamnya apa, karya, enggak. Batin orangnya itu luar biasa gitu. Orang cuma pukul kena mulutnya, tumbang dia KO, menang kita katanya. Enggak ada kita di situ. Oke, Gunanta udah left dia, karena udah besok dia harus kerja. Bagenda, saya pikir sih sudah semua kita jelaskan, masih akan ada jum-jum berikutnya, jadi nggak usah kita perpanjang lagi. Lo bage, sebabna enggo ndai sada arihta bahwa penutupan adalah sebuah lagu dari impalku Abang Samuel ya, dengan sekolah musiknya. bolehlah beliau menyampaikan sepatah dua patah pantun pun boleh, tapi pada akhirnya harus ditutup dengan irama musik Karo yang mengalun-alun. Jadi, bagenda mujur melala impal kami Simpe, Sinulingga, jumpa dengan kita, Pal. La pedah kita, ini bukan say goodbye ini, say to see again gitu ya. Jadi, teguhndu, Bang Nangin. Oke, tapi sebelum si close, aku pe nyampaikan sada hal lagi man Simpe ta, oke. Bujur, Bang. Ya, lanjut. Jadi saya pun selama ini pe silap. Nah, kata nundai, luar biasa, impal Simpe ngatakenca penjelasan-penjelasan sada ndai kerina, termasuk bersejarah hidup saya. Kenapa? Karena begini, kebetulan bulang si mupus bapa, pas kejadian si bage kataken Simpe ndai. Ia sekalak pandikar. Tapi dia meninggalnya kena incuk. Nah itu, ayahnya ayah saya. Jadi dia pandikar di daerah Cingkes. Nah, dia ndikar sana sini mungkin jago ya, mungkin jago, mungkin menang, akhirnya dalam tanda petik, kita nggak tahu sejarahnya karena nggak ada di situ kita kan. Nah, kena incuk dia, kakinya busuk. Ah, asli ini ayahnya ayah saya. Jadi saya pikir beliau ndikar itu ya menang sana menang sini. Ternyata tadi di mindset saya tidak ada kata menyerang. Kalau kita browsing pun di Google, tidak ada kata menyerang dalam Ndikar Karo. Begitu. Jadi luar biasa, Simpe, impal. Lalu yang kedua, filosofinya tadi. Nah, filosofi kan berasal dari bahasa Yunani, ketika suatu ilmu tidak bisa menyelesaikan, maka lahirlah filosofi. Jadi sebenarnya, sekali lagi, Karo ini sangat peace, sangat damai. Sekalipun sudah bertengkar, jangan menyerang. Paling-paling kalau kita browse di Google pun referensinya celahnya sajalah, nggak pernah menyerang, kelemahan orang yang dicari seperti itu. Luar biasa, salut untuk impalku Simpe. Ya. Nah, sisi lain, masih dengarkah ini master kita Simpe ini? Mungkin saya underline apa yang disampaikan beliau tadi, bahwasannya memang kata beliau tadi perlu diadakan sejenis penelitian, tak apalah ya. Nah, yang pribadi saya inginkan sebenarnya begini, penelitian itu akan menghasilkan dua dalam Ndikar ini. Apapun itu jenisnya, siapapun yang terlibat, kalau bisa nanti hasilnya dua. Nah, satu yang betul-betul original. Ya, satu yang betul-betul original, harus disembah dulu yang empat tadi, arah mata angin dan seterusnya, itu filosofinya sangat perlu dipertahankan. Ini yang standar bela diri seperti itu. Jadi generasi Karo bisa pilih dua, dia mau yang mana nih, seperti itu. Dan ini sudah lazim, sudah lazim. Misalnya, kebetulan saya, mohon izin, teman-teman semua, sabuk biru di taekwondo. Nah, di taekwondo ini pun ada dua. Nah, satu UTI Pro. UTI Pro itu adalah yang profesional. Satu yang amatir. Nah, yang amatir ini ke KONI. Yang profesional ini ada lagi organisasi mereka seperti itu. Sekali lagi, salut buat Sabum Simpe. Lalu kemudian, ini bisa kita lihat di sini. Jadi, mohon izin, Pak Alten, seperti yang saya bilang, saya tidak ada persiapan untuk nyanyi. Tapi kalau disetujui, tapi kalau Anda force saya nyanyi, saya akan nyanyi, ya. Lanjut, Bang. Itu panggung kam. Lanjut, Bang. Oke, nah ini misalnya nih, misalnya ya, ini kecapi ini. Ini yang original misalnya, cara mainnya. Nanti saya adopsi ke Amerika. Teknik mainnya aja misalnya kan. Ya, sebentar ya, mohon izin Sabum Simpe, saya bukan pemain kecapi. Ya, ini contoh lagu sederhana. Itu satu ya. Yang kedua, kita bisa slide ini sebenarnya. Versi Amerika, nggak ada persiapan ya, mohon izin ya. Ya, saya betulkan posisi dulu. Jadi dia di-slide pakai, sebenarnya ada alatnya di kuku, tapi saya pakai mancis, jadi bunyinya nggak bisa benar begitu ya. Nah, ini kan yang original mereka, kita Karo petik semua, pick, ya kan? Di Amerika ada gitar cowboy main slide. Yang kedua tadi main slide. Jadi sah-sah saja sebenarnya prinsip seni ini. Ya seperti saya kutip kalimat dari Impal Kuat Ten, jangan gitu-gitu aja seni Karo, ya kan? Kalau bisa dikembangkan, dan termasuk The Les ini kalau bisa, mohon izin ya. Tadi kan Sabung Simpe tunjukkan keteng-keteng ya. Oke. Nah, kita sendiri sudah buat bambu itu jadi bernada. Kalau keteng-keteng itu dia alat musik perkusi. Betul ya? Dipukul tidak ada nadanya. Oke? Betul ya? Betulkah, teman-teman? Betul, Bang. Nah, betul, Bang. Betul, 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 Bang. Nah, ini bambu kita buat jadi saksofon. Oke. Ya, saya putar aja ya, karena barangnya lagi, nah, ini ya. Nanti silakan lihat, silakan lihat, tinggal ketik aja Karo Saksofon Bambu. Di YouTube Karo Saksofon Bambu sudah ada beberapa lagu, itu asli buatan Tanah Karo, buatan Kabanjahe. Di Meksiko banyak sekali nih, bamboo sax, bambu saksofon di Meksiko. Nah, kita sudah lahirkan seperti ini, sehingga maksud saya apa? Mungkin nanti Sabung Simpe, saya dengar-dengar di sanggar beliau sudah cukup peralatan beliau itu. Jadi untuk membuat misalnya, kalau di Sunda keteng-keteng itu ada juga nadanya. Jadi tidak hanya sebatas perkusi. Oke, saya kira demikian, kurang lebih saya mohon maaf buat teman-teman semua. Bujur. Bujur melala, Bang, bujur melala. Lanai pada hak pindo kami kam rende, Bang. Enggak. Jadi enda bujur melala kita kerina, piah pe kita empat kalak tading, tapi sebetul-betul punya kelebihan masing-masing di bidang masing-masing. Yang saya pikir itulah yang dibutuhkan oleh Karo, sinergitas, sinergis dari mereka yang punya kepedulian gitu ya. Tidak melebihkan dan mengurangkan yang lain, tapi ketika kelebihan kita kita munculkan, kita padukan yang dengan yang lain, menjadi akan keteng-keteng gitu ya. Jadi dalam satu, tapi bisa empat suaranya sekaligus gitu. Saya pikir kita sudah menyatulah gitu ya. Dari pakaian yang kita gunakan juga sudah kelihatan bahwa kita serius dalam apa yang kita lakukan. Dan ini baru pertama kita buat dan kita mendapat kejutan kan, datang dari Meksiko, datang dari Amerika. Nah, bola ini sudah bergulir, teman-teman. Bolanya sudah bergulir. Tinggal kita mau bergulir cepat atau lambat, itu saja. Saya yakin Anda akan bertemu dengan orang-orang lain yang punya concern yang sama. Atau mereka juga seperti Senina Gunanta Tarigan itu. Dia tidak suka gitu, tapi dia tidak tahu wadahnya ke mana sukanya itu gitu. Dan dia akan menemukan itu, dan orang mungkin akan banyak juga orang-orang seperti yang sangat super kritis, tapi nggak tahu mau dikritiskan ke mana, mau ditumpahkan ke mana gitu. Nah, mudah-mudahan lah Sinabung Karo Jazz ini bisa menjadi wadah itu gitu. Jadi sekali lagi seperti saya katakan kepada Bang Sam, Sinabung Karo Jazz itu pemiliknya kita, bukan saya, bukan Anda, bukan dia, bukan si anu, kita. Bahwa saya yang memulai dulu itu lupakan itu. Itu nggak ada gunanya kalau teman-teman tidak terlibat. Akarnya sudah menyentuh tanah, akarnya udah keluar menyentuh tanah. Saya nggak bisa menghentikan lagi. I cannot stop it anymore. Saya tidak bisa menghentikannya. Kenapa? Karena sudah menyentuh tanah akarnya, akarnya udah keluar. Saya tidak bisa menghentikan. Kalau saya hentikan, kalian akan melanjutkan. Gitu. Jadi, no way back. Tidak ada mundur ke belakang. Lancang kuning berlayar malam, itu kapalnya sudah berlayar. Nggak akan mundur lagi karena anginnya itu angin selatan. Nggak ada lagi way back, itu nggak mundur, itu nggak bisa. Anginnya itu udah ke depan. Saya melepaskan jangkarnya, tapi saya tidak bisa membalikkan kapal itu. Jadi apa yang harus saya lakukan? Saya harus bersama teman-teman ini menggayung bersama, mengarungi bersama lautan luas ini. Nggak tahu ke mana, tapi sama-sama kita, saya yakin kita akan lebih kencang. Itu saja dari saya, Advent Tarigan Tambun, Sinabung Karo Jazz. Adi lit kata tambahan, silakan, teman-teman. Adi lit kata tambahan i bas kena nari sebelum kita tutup Zoom enda, ai tegunndu, Impal, ai tegunndu Dek Depari, Bang Nangin, mungkin satu kalimat pendek saja, closing statement supaya kita tutup Zoom kita pada malam hari ini. Ya, sedikit dari saya, Bung Advent. Saya minta disegerakanlah Simpei, ya, Impal Simpei untuk membuat itu. Karena begini, satu sisi ketika silat Karo itu tidak pernah menyerah, maka filsuf hidupnya juga begitu. Filsuf hidupnya yang ditanamkan melalui silat ini nanti, mohon maaf kalau salah ya, maka menunggu begitu. Ada kesempatan apa pun, kesempatan politik, berkarir di segala bidang, maka akan menunggu. Karena memang sudah diajarkan untuk menunggu, tidak ada serang. Jadi, secepatnya lah segera Impal Simpei membukukan inilah. Terima kasih. Itu ya. Betul, Bang. Betul. Kam Dek ya, Depari. Sebelum Simpei nanti nutup semuanya ya. Sesudah dia menutup, tidak ada lagi kata-kata. Saya akan close secara langsung. Oke, kam lebe, Dek. Mira Depari. Aku umin nari Pak Ika. Sebabna pe baru awal-awal ka nge masuk ke grup bagenda, oke. Sebabna aku pe labo min, banci kukataken labo min aku kalak si beluh ndai, bage saja kai si lit banci kuikuti, aku berusaha untuk masuk, bage untuk belajar supaya la gia kerina, la gia seluas kai si bagi dat kena, seenggaknya aku lit lah sitik kutau arah si enggo ijelasken kena, bage. E makana adi lit bage organisasi bas Bali kai bage kuikuti, me lit IMSU Bali, aku jadi salah sada koordinator seni budayana bage kila. Jadi, izin ya, izin ya kila, izin kerina Bapak Kilibat, izin promosi bage. Oke, bagus, bagus, bagus. Sun Bali TV, ikut aku jadi syuting bage. Oh. Ini kayaknya harus, permen Mira ini mestinya masuk nanti dalam timnya. Oke, nanti kita bicarakan. Nanti kan bisa kontak dengan Impal Sinulingga. Jadi closing state, begitu selesai Impal ena ngerana, aku langsung tutup Zoom ya. Ya, Impal, cakap dulu. Ya, bujur. Sada ngenca, budaya Karo itu milik kita. Jadi, jangan pernah menganggap itu tugas si anu atau tugas si ini yang kita tahu notabenenya mungkin penggiat, pengrajin, atau apa. Itu bukan tugas dia, tapi tugas kita bersama. Jadi kita pertahankan bersama, kita lestarikan, kita kembangkan, kita majukan, supaya kita sama-sama maju. Enda kira-kira si bas aku nari, bujur.